Mi a skohe pa Ced Ride pa nos dun'é e homenahe aki, pasobra mi ta haña ku, manera mi a bisa, emblema ta bai bira parti di nos historia. Anto mi ta kere no tin kompositor, kantante ku por tin mas músika ku ta mishi ku nos rais, ku ta mishi ku nos Kòrsou. Anto ta p'esei mi a skohe pa Ced Ride. Anto mesora mi a yama Herschel, ku ta un di mihó amigunan di Ced Ride, m'a bis'é mi idea, m'a puntr'é ke por yuda mi pa hasi esei realidat. Anto mesora el a duna un sí. Despues di einan mi a yama kasá di Ced Ride, Mary, i m'a papia ku Mary tambe, m'a pidié tambe su outorisashon pa mi por hasi esaki i m'a haña su bendishon tambe. Di nos parti komo sektor, nos ta, manera nan ta bisa na hulandes, zo goed als klaar pa pone algu grandi riba Plaza Brion di dies. Anto tur preparashon, nos banner t'ei, lo bosan bai mira, lo bosan bai mira mas propagandanan ta bai sali, pero nos ta spera ku e anochi aki por bira un anochi fenomenal i kaminda ku kisas na bida nos no haña chèns di dun'é su honor i su balor, di dies nos ta bai dun'el esaki.